Bismillahirrahmanirrahim. Perkenalkan, saya Agus dari Kebumen. Mau merevisi M32 live. Kita akan mencoba hasil cek sound tadi. Nanti kita revisi menjadi multi track. Kita coba dulu, play dulu ya. Kita hasil cek soundnya. Nah, ini hasilnya belum balance. Kita akan edit dari drumnya dulu. Kita akan mulai dari kicknya dulu ya. Kita ngambilnya dari card. Ini udah per track pakai card 32 channel. Ini akan mencoba kicknya dulu. Kita naikkan. Kick in, kick out. Lalu snare top, snare bottom, lalu hi-hat, lalu tom 1, tom 2, tom 3, floor. Ini overheadnya LR. Kita akan simak sama-sama ya perbedaan left, sama kita revisi kembali setelah cek sound. Di sini ada channel bass, kita naikkan coba. Lalu tinggal gitar kita naikin. Kita buka vokal pelan-pelan. Reverb, memakai reverb sama delay. Ini untuk pemula ya, sedulur-sedulur. Ini delaynya di sini. Ini menurut saya sudah balance. Dari revisi hasil live, kita revisi lagi atau editing lagi. Nanti begitu main, insya Allah hasilnya akan seperti ini. Ini adanya di card, di setup. Cukup sekian dan terima kasih.